Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Ingkang sangat kula hormati Ki Haji Shadiq Suhaimi ingkang sakmangke gerah kula wau saged sowan minta doa beliau. Iki wonten Mas Labib, wonten sedanten putra-putranipun Mas Shadiq, Kiai Haji Shadiq, mantu sedanten cucu keluarga Bani Mbah Suhaimi. Kula boten badhe guyon nih, karena pun guyon dadi badhe ngendikan serius nih. Dados pembunuh Mbah sejati niku putu. Dados riyen Mbah Suhaimi wapal Quran niku wonten teng dokumen Pondok Al Munawwir. Di antara murid sing hafid niku Kiai Suhaimi. Sing resmekaken pondok mriki riyen nggih Mbah Munawwir. Niku nak mbahe terkenal hafal Quran, niku nak putune ra hafal, terus warisane kathah iku dianggep kedonya niku warisan. Dados yang menstatuskan Mbah niku putu. Niki kula serius, jadi nanti di luar dugaane jenengan saya ndak guyon sampai 1 jam ndak guyon. Nabi Ibrahim itu Khalilur Rahman, orang yang sangat dicintai Allah. Saya ulang lagi, Nabi Ibrahim alaihissalam itu Khalilur Rahman, orang yang sangat dicintai Allah. Tapi makome piyambake, makom niku dimakomkan niku teng Hebron. Hebron niku derek wilayah Yahudi Israel. Wilayah Israel niku nganti sakniki komunitasnya niku Yahudi. Bahkan teng sinagog. Tapi teng pas saryane Nabi Ibrahim niku wonten masjid namanya Masjid Khalilur Rahman Ibrahim. Niku gadah putu namanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wis padha. Apik iki. Jal. Kurang cedek memang. Ini. Nggih, kula terusaken nggih. Mun bener. Dados kula badhe matur serius sebagai penghormatan kula kaliyan Kiai Suhaimi. Kama tasyarrafa bi Muhammadin adnanu. Oh, niki mawon santai mawon. Dados Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saking mulyane niku orang terus nyari-nyari mbah-mbahnya siapa. Abdul Muthalib sak dhuwur-dhuwur ngantos Sayyid Adnan. Andai kan Nabi Muhammad itu pun boten mulya niku orang tidak tertarik bicara Adnan, bicara Ma'ad, bicara mbah-mbahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah lama sekali niku Nabi Ibrahim itu diidentitaskan Yahudi. Mergo gadah putu namanya Yahuda bin Ibrahim. Kula baleni malih gadah putu cicit namanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sudah gitu makomnya kuburan cara basa Jawa niku dirawat mereka. Kalau nate teng makome Nabi Dawud ditulisi King David nggih dikemuli bendera Israel ngangge bintang kejuran. Intinya yang menstatuskan mbah niku putu. Dados misalnya ana wong alim alamah kok putune tukang gaple ora ana sing soleh ya mbahe dadi panggonan tukang gaple. Engkok nyejarahno bae yo mbah dhisik iku kedonyan mulane warisane akeh. Tapi kalau kita alim darani sawah banyak, tanah banyak ini untuk sarana perjuangan. Sampai akhirnya Nabi Ibrahim gadah putu gini ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang memaklumatkan bahwa maka Ibrahimu Yahudiyya wala Nasrania. Ibrahim ya ora Yahudi, ya ora napa Nasrani.
Dados kembalinya Nabi Ibrahim alaihissalam dados ahli tauhid, disetatuskan sebagai agama tauhid. Niku nggih jasane putu sing bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi Muhammad nak darani dinu abai. Iki agamane mbah-mbahku, millata abikum Ibrahim. Ini sekaligus ngetes masakom hafal Quran ta ora. Dados mengke niku wong nggih lupa kalian Ki Suhaimi nek mriki pun mboten enten pondok tahfidz. Mergo engko nek ora ana pondok tahfidz anane kurikulum seakan-akan Ki Suhaimi bapak kurikulum pondok benda. Mergo wis ora ana sing tahfidz, yang dikelola hanya kurikulum, nanti dikiranya pendiri kurikulum itu Mbah Suhaimi. Karena statusnya mbah ini terserah cucu. Kados Nabi Ibrahim nate disalahfahami dianggap Yahuda. Mergo gada putu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sebab niku tradisi putu. Kula niku bolak-balik cerita tentang pengajian. Riyen bapak kula ngengken kula hafal Quran niku sederhana namung ngeten. Hak kowe kudu hafal Quran ben ora kepaten obor. Artinya kalau saya ndak hafal Quran, anak saya lebih punya alasan ndak hafal, wong bapak ya ora hafal. Jadi anggere ana putu kiai kok ora alim mesti salah bapake. Mergo dia alasan, bapak sekolah ya ora munggah. Bapak ya ora hafal alfiyah. Anaknya punya argumentasi. Tapi nak mbae hafal Quran, bapaknya hafal, terus cucu hafal, cicit tiap anut itu isin. Maka dalam semua tradisi Nabi, kalau mengistilahkan kebenaran tuh wattaba'tu millata abai. Saya begini itu ngikuti mbah-mbah saya. Supaya ada asobiah, ada merasa bahwa hafal Quran itu kultur mbah saya, alim itu kultur mbah saya. Jadi yo duwe isin. Tapi sekali putu ke balelo, niku terus merubah status mbahnya. Banyak kiai yang sekarang dulu meyakini ziarah kubur itu apik. Karena anak putune meyakini ziarah itu bid'ah. Niku makome mbae nggih dipageri ora oleh ziarah. Karena cucunya punya madhab yang berbeda dengan mbahnya. Dados niki wau pun Mas Hakom pun guyon, sedanten pun guyon, kula badhe cerita yang serius. Semua kebaikan para nabi diantaranya itu memaklumatkan bahwa kebenaran ini diisnatkan ke mbah-mbahnya. Kula bolak-balik matur, agama ini milik Allah Ta'ala, tapi nggak pernah di Quran diistilahkan langsung Allah. Misalnya Nabi Yakub ketika mau kapundhut, idh hadara Ya'qubal maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Saya menyembah Tuhanmu dan Tuhannya nenek moyang kamu. Padahal kita tahu Allah itu Rabbul Alamin, Allah itu yang menuhani semua alam raya. Tapi kelemahannya merasa Tuhan sealam raya ini orang tidak merasa memiliki. Maka setiap berdoa kita matur Robbi, pengiran ingsun. Sebetulnya pengiran ingsun itu salah. Artinya salah itu orang lain boleh komplain, yo pengiranku barang enak wae mbok aku pengiran tok. Tapi orang itu butuh merasa memiliki, sehingga kalau berdoa itu Robbi, pengiran ingsun. Nah, merasa pengiran ingsun ini yang menjadikan doa ini mustajab, karena merasa ini Allah milikku. Tapi nak muni Rabbal Alamin itu bias. Sehingga dalam tradisi Quran itu kalau Allah menceritakan dirinya Rabbil Alamin untuk maklumat, tapi setiap orang berdoa itu bilangnya Robbi supaya merasa memiliki. Jadi segampangannya nak putu-putu Mbak Arwani ben hafal Quran, iku Qurane Mbak Arwani, iki Qurane Mbak Suhaimi, iki Qurane Ki Nur Salim. Seakan-akan kita ini milik kita. Sehingga kalau kita tidak hafal Quran tuh isin, iku Qurane Mbak Arwani, Qurane mbahku, Qurane buyutku. Nah, nabi-nabi kalau ngajari cucunya juga gitu. Tuhan itu siapa? Ilahaka wa ilaha abaika, millata abai. Nah ini mungkin yang orang banyak enggak mengkaji itu. Terus kalau baleni malih nggih. Allah secara hakikat pasti Rabbil Alamin, yang menuhani semua alam raya ini. Tapi kalau kita berdoa seperti itu enggak merasa memiliki. Sehingga kalau berdoa kita mulai dulu bilangnya Robbi, pangeran ingsun. Misalnya cucu-cucu Mbah Maimun alim karena Mbah Ber dhisik ahli usul fikih, iki fikih Mbah Zubair, iki asbahe Mbah Zubair, iki ikhyae Mbah Zubair. Sehingga orang cucu-cucunya mau udah alim tuh izin, karena untuk warisan ikhya
dimaknani ala Bazubair. Iki Qur'ane Ki Suhaimi. Iki khidmah Ki Sodik. Sehingga perasaan kalau tahu banyak tentang Ki Sodik karena temannya bapak saya, temannya bapak saya, guru-gurunya sama. Saya punya buyut keluarga Lasem, beliau pernah ngaji Mbah Bedowi. Dulu ya khidmah Mbah Mun, khidmah Mbah Dowi semuanya. Dan khidmahnya luar biasa, putra-putranya khidmah Mbah Mun. Cuma alhamdulillah bagian nyupiri Mbah Mun. Terus oleh istilahnya buatan supir, nyawa Mbah Mun di tangan saya. Jadi akhirnya gak keren, mereka supir ini wah, sing nanggung nyawane kiyaine. Apalagi dulu Mbah Mun tidak jarang betul penderek, jadi hanya supir, Mas Nahib, Mas Muhib, semuanya ini pernah supir semua. Nyawa Mbah Mun di tangan saya. Padahal Mbah Mun santrinya ribuan, itu saja nyawanya di tangan saya. Jadi kesannya supir itu khidmah yang paling keren, mereka bergantung nyawane Mbah Mun ini bergantung supir nih. Alhamdulillah ngantos akhir hayat boten enten sing nabrakno Mbah Mun. Niki luar biasa. Mergi boten nate nyupiri Mbah Mun wangsul ngantuk, Mbah Mun pengajian terus ditinggal lunga. Duka teng pundi mawon cara ngrungokno pengajian mungkin mulai ngantuk, baru kaya rodok do beling niku gak ngantuk, mereka ger Mbah Mun munggah langsung do keluyuran. Mulai dadi fit. Cara ngrungokno Mbah Mun ngaos ya mungkin malah masalah. Terus kadang ora bener ya hikmahe bener. Niku seksine kadang niki mboten fitnah niku mboten hoax. Akom niku. Hampir semua gitu. Takoni malaikat. Nah, kula balik malih cerita nggih. Dados kula matur karena ini acara Quran nggih, kula mboten saged guyon kathah. Robbi duh pangeran ingsun. Ini kalau dimaknani hakikat jelas salah. Salahnya adalah hakikatnya Allah itu Tuhan semesta alam, Tuhan semuanya. Tapi supaya ada rasa tamalluk, rasa memiliki, diistilahkan Robbi duh pangeran ingsun. Nah, dulu ketika saya ngapalno Quran, bapak nggih ngoten, aja lali Qurane bapak, Qurane mbah-mbahmu. Dulu para nabi mengistilahkan agama Islam itu kan dinuwah harusnya, agamanya Allah, tapi diistilahkan millata abai, agamanya bapak-bapakku. Ketika Rasulullah mengistilahkan Islam ya millata abikum Ibrahim, iki agamanya mbah-mbahmu. Sehingga ada tamalluk. Siapa sih yang bawa Quran di sini, yang bawa agama di sini? Ki Suhaimi. Akhirnya pirakhid agama iku isin. Karena ini status bapak kita, status babah kita. Nah makanya kalau suwon nak donga niku Robbi duh pangeran ingsun itu wis wani merasa tamalluk bahwa Allah itu milik kita, Islam milik kita. Nah, tradisi-tradisi seperti ini harus kita jaga. Mulane wonten khol niku nggih ngurip-ngurip niku. Kalau tak cerita sekedhik tentang zuriyatam ba'duha min ba'd. Kalau betul beberapa kitab sing ditulis Mbah Maimun. Dan kula piyambak nulis kitab Al-Intisar Limadhahibi Syekhina. Dulu kalau tak cerita, Nabi Muhammad SAW niku umroh haji ngantos wonten sa'i niku nggih ngenang Hajar itu mados air antara Safa dan Marwah, terus kangelane niku diabadikan teng sa'i. Dadine terus ibadah sa'i bena Safa kalian apa Marwah. Disunatno ngombe Zam-Zam juga ngenang Nabiullah Ismail. Apa saja itu enggak ada yang tidak ngenang seniornya. Niki rungokno tenan ya. Maka kata Mbah Maimun termasuk fatwa yang paling kula kenang. Wong ora iso niru Allah kata Mbah Mun. Mergo Allah ku pangeran, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Sing iso ditiru iku manusa. Sebab niku dawuh Allah taala ketika kita doa di Fatihah ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Mboten siratoka tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Fa inna wa ta'ala la yaqul wa la yashrab wa la yanam. Allah mboten dahar, mboten minum, mboten sare. Sehingga kalau ibadah itu kita tidak bisa niru Allah. Wong Allah nu mboten butuh ibadah sing disembah. Nah, jadi artinya gini, kalau kita mahabbah Quran, yo niru Ki Suhaimi, niru Mbak Arwani, niru Mbah Munawwir. Nah alim yo niru Mbah Zubair sampai niru putra-putrane Mbah Zubair sampai Mbah Maimun, Gus Naji, Gus Zofur sedanten. Nah, disebut ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu apa?
Siratal ladzina, jalan mereka yang telah engkau beri nikmat. Allah boten ngendikan siratoka. Karena kalau Allah itu gak tersentuh, Allah itu la yukayyaf, Allah itu tidak bisa dibayangkan. Sehingga kesolehan ini butuh master, butuh percontohan. Nah, butuh percontohan ini disebut millata abai, na'budu ilahaka wa ilaha abaika, disebut millata abikum napa Ibrahim. Mulane jenengan sing mboten gadah nasab, sing ra duwe bapak Ki Sodik, ra duwe bapak Ki Zemi sing seneng. Nasab parmin parlan jeng ben selesai pun nah, percaya kula. Jenengan nek ditakoki mungkar nakir, man abuka niku jawabe Nabi Ibrahim. Dados semua gus, semua anak kiai, semua anak nabi. Terus sering jeng ben ditakoki malaikat, marabbuka wa man nabiuka. Di antara ditakoki man abuka, bapakmu sapa? Niku kan jawab Ibrahim alaihis salam. Jadi sing ora gus, sing mboten anak kiai tenang mawon, jeng ben niku statusnya niku langsung Nabi sinten? Ibrahim. Jadi sampean gak dinasab ku aman. Mergi jeng ben niku jawabe sapa bapakmu? Nabi Ibrahim. Dan tidak ada hadis atau riwayat yang mengatakan tenane, karena malaikat itu buatan sakit mikir. Dijawab Ibrahim guys, Ibrahim pancen buatan angsal mikir. Nak malaikat mikir ribet, malaikat itu nak sakit mikir itu ribet. Lalu nak dibantah wali-wali itu nurut. Masyhur ada muridnya Imam Malik ditakoki marabbuka wa man nabuka. Imam Malik rawuh, iki guru tauhid, bendina mulang tauhid mbok takoki marabbuka, malah kowe ora tau mulang gitu. Ah niku nggih terus wedi. Mergo diangen-angen niku. Mulane kula niku wau kula cocokan mek Mas Labib perkara daftar wali niku. Cita-cita terbesar saya niku nggih kepengin dadi wali sing iso mulang malaikat. Mboten mulang Al-Hikmah niku mboten keren niku, mboten keren. Sing iso mulang malaikat. Kula gadah kitab Hasyatut Turmusi, nggih gadah kitab beberapa sarahnya Mbah Mahfud. Karena Mbah Mun sangat mencintai Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu, Mahfud Termas itu muridnya Sayyid Abi Bakar Sato. Cerita yang paling saya kenang dari kitab itu tentang kitab Ghayatul Wusul Saraipun. Niku cerita keramate Ibnu Sajari. Niku kula putih-putih cerita. Imane malaikat niku kalah be imane jenengan, imane santri-santri Al-Hikmah kalah. Ketika malaikat yatabahuna merasa bangga karena dekat Allah. Allah itu dingin saja, ya wajar ke iman be aku, wong kowe roh aku. Mesti roh swarga neraka roh aras. Ya top manusa niku seneng donya ana dangdutan, ana macam-macam cek iman. Ruwet lah donya. Sampai singkat cerita terus buktikan ya Allah ada orang yang cara iman kepada jenengan sekuat imannya malaikat. Nah yang diperintah oleh Allah untuk ngajar malaikat itu jenis Ibnu Sajari. Ibnu Sajari guru matematika, mbek guru gambar, tapi wongnya ngalim. Setelah datang di fi malain minal malaikah, di tengah para malaikat, bagaimana kamu iman terhadap wujudnya Allah sekuat kita iman kepada Allah. Masyhur Ibnu Sajari damel tulisan damel ore-ore anteng dampar anteng born. Ore-ore aneh ngawur, ada yang gambar bagus, ada yang enggak, pokoknya ngawur. Kata beliau, gambar seruat ini atau seluas ini, sebanyak ini, semuanya itu dari satu titik. Mbok gambar gedung sing apik, sing elek, semuanya dari satu apa? Titik. Berarti hadhil awalim kulluha min nuqtatin wahidah. Jadi alam sakmene iki dari satu titik. Setelah itu nulis angka 1 sampai 10 sampai 1 juta 1 miliar. Terus beliau ngendikan nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Mbok angka loro cek telu cek 1000 cek sak miliar kabeh nisbatul far'i ilal asli. Kabeh wasal usule sitok. Loro ya asal usule sitok, sak miliar itu sitok, sak triliun sitok. Terus fakullu hadil awalim nisbatul far'i ilal asli. Hubungannya alam sak donya ambek Allah nisbatul far'i ilal asli. Kabeh dari satu titik. Akhirnya malaikat manduk-manduk iya, kabeh kok satu titik. Terus Ibnu Sajari itu ulama sing wali sing sampai alime kon mulang malaikat. Piye kowe ora roh Allah langsung kok duwe iman sekuat malaikat. Mergo kekuatan apa ilmu. Ya masyhur, mulane akhirnya sing santri-santri beling niku ya asline ya pinter tapi langsung ilmu hakikat.
Quran dikumpul ning Fatihah, Fatihah dikumpul ning napa? Bismillah, Bismillah dikumpul ning napa? Titik ba niku. Jare singkatane bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Akhire ora hafal Quran, ora hafal Fatihah, hafal napa? Titik. Hafal ba niku. Mergo ba niku nuqtatil wujud. Bahwa semua alam raya ini dimulai dari satu titik, nggih niku nuqtatil wujud. Nah, nak sampean wis iman kaya Ibnu Sajari niku ora penting roh swarga langsung neraka langsung mboten penting. Tetap ngerti bahwa nisbatul hadhil awalim kulliha kabeh ning gone Allah nisbatul far'i ilal asli. Kabeh ku cabang dari satu napa? Titik. Mulane terus kula riyen ngaos Mbah Mun kitab Al-Husnul Hamidiyah. Niki wonten gambare teng kitab niku. Kitab Husnul Hamidiyah Mas Sakom itu ana gambare. Maksudnya gambar teng mriku iku gambar sebanyak ini ya dimulai dari satu napa? Titik. Mbok gedung setinggi apapun dimulai dari satu titik. Angka sebanyak apapun ya dimulai angka satu. Lha niku malaikat itu terkagum-kagum. Mandek manjenengan dadekno manusa dadi khalifah karena alimnya ilmu tadi. Makanya Nabi ngendikan tuba liman amanabi. Saat terusnya sampai ngendikan tuba liman lam yaroni wa amanabi. Tuba liman amanabi wa lam yaroni. Niku teng riwayat sab amarot. Nak wong sing menangi aku iman iku wajar. Tapi tuba liman amanabi wa lam yaroni. Niku sab apa? Marot. Wong ra roh aku kok iman mbek aku. Nah, caranya gimana kita iman bahwa Rasulullah itu as-shadiqul masduq. Jadi contohnya paling gampang itu sholat. Makanya disebut as-sholatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin. Nah niki dalile aqamaddin. Niku kalau nak mikir sholat niku pancen unik. Kalau Nabi seorang raja atau seorang yang tidak ikhlas, mungkin sahabatnya kon ngarang himne lah tentang Nabi Muhammad. Tapi buatan Nabi itu hiburannya itu sholat. Dan ketika sholat itu di situ semua kata itu muji Allah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Terus Nabi piyambak sebagai orang terdekat Allah niku nggih donga, Rabbi ufirli warhamni wajiburni. Nah, pelajaran dari kita, pelajaran yang bisa kita ambil. Hubungannya Nabi apapun dekatnya dengan Allah itu hubungan al-abdiyah atau ubudiyah. Akhirnya Nabi Muhammad sing dados Nabi sausé Nabi Isa sing kebelanjuran diarani pangeran. Iku dongane Nabi ini luar biasa. Mergo ketara mana Nabi Muhammad sebagai Nabi, sebagai abduhu, minta Allah sebagai Tuhan, sebagai Rabbuhu. Mulane umatnya Nabi Muhammad itu mbok kaya apa ngelem Kanjeng Nabi ora bakal kebablasan kados tiyang Nasrani menuhankan Nabi sinten? Isa. Mergo lah kalau tidak Nabi gak mungkin marisno salat itu mboten mungkin. Mulane kula nate maos teng ithaf niki Mas Sakom nate mulang kula ithaf niku teng Masjid Madinah niku. Wong kula dipeksa kan ngaku dadi murid-e kula muni nggih. Nggih. Niku piyambake sing nge-share sing terkenalno. Padahal nang ngarepe Masjid Nabawi iso wani bodoni nek gak wong hebat kan. Tapi mboten napa-napa lah. Dalam banyak hal kayak kula ngaji piyambake. Bangsa ilmu lurus kula ngaji Mbah Mun, nek saya rodok bengkok niku ngaos Mas Sakom. Kalau nate mau teng kitab Ithaf, kenapa sholawat diajarkan sedemikian masif? Saya ulang lagi, kenapa sholawat diajarkan sedemikian masif untuk umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Ini kita mau sholawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ini dawai kitab Ithaf. Kalimat ini akan menjaga mahabbah kita kepada Rasulullah, bahwa kita selalu mendoakan Rasulullah. Tapi sekaligus juga menjaga tauhid. Wan nabiyyu wa injalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala. Sekaligus kalimat ini juga menjaga tauhid bahwa apapun mulianya Nabi Muhammad, apapun hebatnya Nabi Muhammad, tetap muhtajun ila rahmatih, tetap beliau butuh nenggone rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita tidak akan mengalami kayak yang dialami tiang nopo Nasrani, saking hormati seorang nabi didudukkan kayak Tuhan. Gamane redaksi sholawat niku otomatis menjamin kelangsungan tauhid. Karena kita minta Allahumma sebagai Tuhan, kita minta ya Allah engkau sebagai Tuhan, tolong rahmat terbaikmu, askas sholat wa askas salam kasihkan ke kekasihmu yang bernama Muhammad. Artinya Allah tetap yang ngasih,
Nabi apapun hebatnya tetap posisi penerima. Jadi sholawat itu fadilah ini siji menunjukkan mahabbah kita pada Rasulullah, dua menjaga apa? Tauhid. Ini ku wan nabi wa in jalla qadru muhtajun ila rahmati taala. Nah sing mulai ruwet tak sholawate sampean niku. Maca ping sakmene bentuk bojo ganteng. Lha iku mulai ruwet niku. Sing lanang nggih maca sakmene bentuk bojo ayu. Dadi niku pun mengkomersialkan sholawat. Niku bahaya itu sebetulnya. Cuma luwih apik dibanding Gunung Kawi sadok sholawatan. Tapi kan ruwet lah. Mergo terus ngeten resikone bareng bojone elek rugi oleh ku maca selawat. Lha itu kan ribete kan teng mriku niku. Akhir wong maca selawat kok rugi. Terus nggih repot nak pun ngoten repot. Terus niki kula kepengin cucu-cucu Mbah Suhaimi itu status apal Quran tuh Qurane mbahku, Qurane buyutku. Kayak para nabi dulu ngistilahkan millata abai. Nah, barokahnya perlawanan Nabi Muhammad SAW, Nabi Ibrahim akhirnya balik di status non muslim, diarani Abu Tauhid, bapak Tauhid. Padahal lama sekali ketika Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Yahuda niku sampai nyuwun sewu diidentikan tadi seakan-akan Yahudi, sampai Allah piyambak sing mengerat ya, meluruskan bahwa makana Ibrahimu Yahudiya wala Nasraniyah. Terus kula suwun niki ijazahipun Mbah Maimun, ijazah guru-guru kita, ihdinas siratal mustaqim niku mboten siratoka tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Terus nak kepen anut dadi wong apik iku anut senior-seniornya, anut guru-gurunya. Karena ngelola kebaikan itu butuh seni. Iki kula didudono niki sanate Mbah Suhaimi. Terus niki saking Mbah Munawir kula nggih nate mau sanad niki saya Yusuf saya antar nggih sak teruse karena wingi khali Mbah Munawir sing diminta ngisi nggih kula beberapa kali acara di Karapyak nggih kula walhasil terus niki sing terakhir kula cerita nak kowe ra paham ya anut wis terpaksa anut nak ora paham. Misalnya sakta, kula bolak-balik cerita sakta ini mbak-mbak kangkang yang enggak ngerti sakta mungkin kita hanya ikut guru. Pokoknya kon saktah melok saktah itu menang. Tapi mungkin nak pun jenengan ngaos kados kula atau ngaos teng kitab-kitab ageng. Saktah itu keharusan. Dados kula beri contoh sing terkenal Yasin mesti hafal sampean. Ketika orang bangkit dari kubur itu tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina." Sing nangekno aku iku sapa? Jelas kalimat ini kalimatul mustafhim, kalimat penanya. Nah, gara-gara disaktah terus dijawab sama Allah lewat malaikat, hadza ma wa'adar rahman wa shadaqal mursalun. Itu andaikan tidak disaktah, maka kalimat ini milik siapa itu enggak jelas. Tapi barokah disaktah, hadhihi kalimatul mustafhim wa hadhihi kalimatul mujawib. Jadi ada yang tanya mam ba'atsana mim marqadina, sing nangekno aku sapa? Sakta dijawab hadza ma wa'adar rahman. Iki wis dadi titahe Allah. Nah andai kan tidak disakta, misalnya sampean waca gebut ae memba'atsana marqadina hadza ma wa'adar rahman. Niku cara sampean dadi wong alim al-Arabi. Iku mesti bingung, Quran ku karepe piye, ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Tapi barokah disakta menjadi tahu memba'atsana marqadina hadza ma wa'adar rahman. Nah, jadi sebelum Anda paham, sepenting anut guru. Karena barokah disakta ini menjadi jelas mana kalimahnya penanya, mana kalimahnya penjawab. Begitu juga misalnya alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab terus walam yaj'allahu iwaja qayyima. Walam yaj'alan ora gawe sapa Allah lahu ing Quran, ora digawe iwajan ing bengkok. Qayyiman yo ora digawe jejeg, kafir sampean. Quran yo ora bengkok, ora napa? Jejeg, kafir sampean. Tapi barokah sakta, qayyimah itu dadi kesimpulan, dadi mafhum, dadi natijah. Walam yaj'alan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran, ora digawe iwajan ing bengkok, mandek. Ora bengkok iku apa? Qayyimah, tegese Quran iku jejeg. Jadi sakta ini punya filosofi yang luar biasa. Jadi umpama mboten enten sakta, ada tasallutul amil yaitu lafat walam yaj'al makmul utawa ngamalaken teng lafat napa? Qayyimah. Berarti maknane Allah ra gawe Quran jejeg. Lah ini wak saged kafir. Tapi barokah sakta misalnya kalau ngomong
Cung, ojo udangno Akom, ojo udangno Mas Dia, ojo diundangno Mas Nahib. Terus saya jeda Mas Labib. Berarti yang diundang itu Mas Labib. Tapi kalau tanpa sakta, jangan panggilkan Mas Akom, Mas Dia, Mas Labib, semuanya jangan dipanggil. Tapi kalau ada jeda, cung aku ojo tukono sate, pecel, gurami apa, terus terakhir saya diam pizza misalnya. Sudah pizza itu yang kesimpulan. Nah, walam yaj'allahu iwaja itu Allah tidak menjadikan Quran itu bengkok, sakta. Nah, sakta ini orang menyimpulkan, orang bengkok itu apa? Qayyimah. Berarti Quran itu jet. Nah, itu kita tidak bisa sebelum kita tahu maknanya, paling gak anut. Nah, baru kayak anut ini corot yang krungu niku wis ngerti, nah ini sakta. Jadi sakta ini aslinya gak normal mawon. Dan normal itu memang itu satu-satunya cara untuk supaya konstitusi makna itu tidak rubah. Lah nek urung roh wis pokoke anut guru. Jadi ini wonten ilmune. Wakaf lazim nggih ngoten. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Niku mboten angsal mboten diwakafno kudu wakaf. Fala yahzumka mongko aja nyusano ka ing sira apa kauluhum pengucape wong kafir. Pengucape wong kafir innaka lastamur salah, bahwa kamu Muhammad tidak rasul. Terus Allah menghibur inna na'lamu ma yusirruna wa ma napa yu'linun. Tapi nek sampean waca mbok abrak wae ora ana wakaf lazim. Berarti maknane ngene. Jangan kamu susah oleh pengucapane wong kafir yang berupa inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, karena ndak kamu wakafkan. Sehingga itu jadi makaulul kaule kufar. Makanya Mbah Mun itu duka. Mbah Mun sering ngapal Quran, maca fala yahzunka qauluhum diterusno wae. Karena itu fatal, akibatnya fatal. Karena inna na'lamu jadi makaulul kaulnya qauluhum. Jadi hal-hal seperti ini kalau suwun niki Mas Dia mucal Quran terus wakaf lazim wakaf. Nah sampean kepengin ra digebuki malaikat ya kudu wakaf. Ada ayat yang lebih fatal ketimbang itu. Ya niku nak boten tepat teng surat Ghafir maksudnya. Niku lho napa jenenge? Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Itu harus wakaf. Nek sampean waca terus ngene. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar alladzina yahmiluna al-arsha wa man haulah. Mau iku malaikat arsy ngomahmu. Berarti kan ashabun nar. Ashabun nar sapa? Alladzina yahmiluna al-arsy. Mulane mbak-mbak ini yang biasa ngaji ini buanterku cewonceng. Tapi mbak nah malaikat insya Allah buatan tertarik lah nyekso mbak-mbak gitu. Paling nyalano gurune. Jadi wakaf niku kula termasuk tim teng lajnah niku mikire yo kangelan tenan. Iki mem iki la niku mboten jimat niku. Itu serius nih. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Titik tenan wakaf lazim. Allah sudah menitahkan bahwa orang-orang kafir itu pasti ashabun nar titik. Terus alladzina itu kalamun musta'nafun. Jadi alladzina te wong akeh yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Para penduduk langit yang membawa aras, mereka itu adalah orang-orang yang membaca tasbih. Tapi nak baca langsung, kamu ingin tahu penduduk neraka siapa? Alladzina yahmilunal ars. Jadi bedanya itu beda sekali, diwakafkan sama di asal. Jadi kalau wau usmun kulo mboten guyon, mriki guyon ku pilihane loro, ora iso ngomong serius akhirnya guyon. Jadi kalau mau nak guyon berarti makom kula kados Mas Akom. Jadi gak iso ngomong ilmu serius wis nutupi gobloke wis guyon. Jadi tapi kadang-kadang wong yo ngetokno gobloke mboten napa-napa ben tawadhu. Mergo riyen wonten wali loro. Menawa kaya kula mbek Mas Akom, tapi niki pun wali napa dereng mboten jelas. Sing sitok niku nak lara iku suwambat. Waduh biyung wis suwambat. Semua ambat kok wong awam lho. Waduh seluwur. Ditiliki wali sing pun papan atas. Kayak wali nak lara kok sambat. Wali iku ora usah sambat. Terus jarene sing wali sing sambat.
aku ngetokno awamku bagian sangka tawadhuku. Kowe ra sambat ku sok-sokan koyo wali ya. Jadi kadang bodoh ku ya apik terus ben ngetokno gobloke ben tawadhu. Selain fakta lho kadang. Jadi terus kula suwun niki Mas Dia nak mulang Quran wakaf itu diperhatikan karena makanya tenggene Jazariyah wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wukufi, termasuk yang wajib itu mengerti wakaf. Karena sekali fatal tadi malaikat bisa marah kan? Ya tadi wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun naril ladzina yahmiluna al-arsy. Malaikat sing langit kru piye? Karena kalau diwasal itu jadi badal kan? Jadi badal. Kamu tahu siapa ashabun nar alladzina yahmiluna al-arsy. Ya terus ndak niki mau cerita dadi ben Jadi bego apa sing kemarin sing ngaji hutan. Jadi itu sing ngaji hutan kandani. Lah sing putih sing kandani iki. Kandani itu. Niki dosok suci seakan-akan sing burung ngerti jare adik-adikku padahal kakake ya lagi ro iki mau. Tapi ini kula suwenan kalau belum tahu detail ya minimal iku napa anut lah tulisan mem ya wakaf napa lazim karena tadi sebetulnya yang fatal itu banyak. Makanya Mbah Mun tuh sering ngeritik hafal Quran tok ra roh karena ada yang fatal sebenarnya bukan masalah sebenarnya hafal Quran tok itu sudah fadilnya luar biasa. Jadi kadang-kadang nggak merhatikan wakaf itu. Kebetulan ada yang fatal tadi kayak tadi misalnya nggak kebayang kan kalau andekan di Yasin itu tidak saktah. Karena memba'atsana mim marqadina itu kalimatus sa'il atau kalimatul mustafhim sing hadza ma'adar rahman kalimatul mujahid. Kalau fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim satu. Oh. Iki malah kiai ini takok. Ngoten ben jelas anu kuwi mulai ben ngertos. Jadi begini ya, khusus ada perdebatan ulama ya. Wakaf itu kalau di ru'usul ayi asal ayat itu boleh. Karena pilihan wakaf itu pasti aman. Nah, wasal itu melihat makna. Jadi misalnya ada orang misalnya terpaksa bilang fawailul lil musallin wakaf misalnya ya. Itu masih ada yang bela karena itu ru'usul ayi meskipun itu riskan. Masa well bagi mereka yang sholat itu. Tapi biasanya di tradisi Arab karena ada al itu masih kelompok ini masih berargumen itu ada al musallin yang siapa karena ada lil musallin kan ada alnya li ta'rif itu jadi musallin yang siapa. Tapi guru-guru kita mulai dulu mentradisikan fawailul lil musallin alladzina karena takut akhirnya wasol karena takut disalahpahami masa fawailul lil musallin itu. Tapi ini cerita ya, cerita sifatnya afdoliyah lah. Kalau itu sifatnya afdoliyah, ini afdoliyah itu ya sudahlah kita wasol itu. Tapi kalau yang kayak alladzina yahmiluna al-arsy kan memang fatal. Karena memang nggak kebayang. Terus ada yang afdoliyah tapi bagus ya. Saya beri contoh ini untuk Mas Dia ya. Andai kan kita nekuni wakaf itu nggak perlu membela Nabi Yusuf berlebihan dengan cara yang diutarakan para ahli tauhid. Kalau ahli tauhid kan bilang kalau Nabi salah itu mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Tapi kalau sampean wakafnya benar itu tidak perlu seperti itu. Saya ulang lagi, kalau wakafnya benar nggak perlu seperti itu karena bacanya gini, walaqad hammat bih wakaf. Jadi walakot hamad lan teman-teman ngebet seneng sopo Zulaikha bi ing Yusuf wakaf. Jadi yang bener-bener ngidam kepindah rasane Yusuf itu Zulaikha. Jadi terus sudah wakaf terus wahamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf sebagai manusia normal juga punya rasa dengan Zulaikha. Andekan tidak melihat burhana rabbi. Jadi di cerita-cerita itu Nabi Yusuf sebagai lelaki normal ya sempat sahabat, sempat seneng lah. Di cerita-cerita itu wabuk sama Nabi Yakub. Di cerita-cerita itu katanya spermanya Nabi Yusuf sampai kutah semua hilang sahabatnya. Tapi intinya itu hamma biha itu laula arro'a burhana rabbi. Artinya kalau kita pakai ilmu nahwu laula zaidun la akramtuka, andai kan tidak ada Zaid sama memuliakan kamu. Berhubung ada Zaid maka tidak jadi memuliakan. Artinya Yusuf itu salah andekan ndak ro'a burhana rabbi, berhubung ro'a burhana rabbi maka tidak salah.
Artinya andekan wakaf itu kok bener walaqad hammat bih wakaf, berarti Zulaikha tok. Tapi wahamma biha laula arro'a burhana rabbi. Jadi andekan wakafnya benar itu ya Yusuf tidak kayak Zulaikha gitu. Jangan mentang-mentang Zulaikha orang normal, Yusuf orang normal, terus cara inginnya nakal itu sama, itu enggak. Yang Zulaikha ingin betul berbuat nakal sama Yusuf, yang Yusuf andekan tidak ro'a burhana rabbi juga hamma. Berarti berhubung ro'a maka tidak hamma. Artinya gini, jadi andekan kita wakafnya benar itu tidak perlu ada jawaban yang jelimet-jelimet kayak tadi mibabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Malane kalau suwun misalnya, tapi ya angel ngapal tok wis angel kok mikir wakaf barang ya ribet. Kadang-kadang wis kepenang rabi macam-macam terus. Tapi meniki mau cerita-cerita ilmu ini enggak boleh hilang. Terus kalau suwun wakaf lazim, wakaf nopo sing kudu nggih wakaf, sing ela nggih. Pokoke walhasil nak saged nggih sesuai napa aturan-aturan sing tenggene kitab-kitab tajwid. Nggih ngoten mawon, ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.